Kabatyagan sa 25 degrees Celsius, Tubtub sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning Aksyon, Eden. Luwag? Good morning again, Aksyon Boy. Sakay classmate ko da Alegria Magtang Portal. Good morning sa imo, no? Ana Sinoro, Mang Agaman, Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning. Yeah, si Mama Ana Sinoro, aga pa nag-text sa ako. Nag-chat giling nga, nagpamati siya. Okay. Kung sa miss ya, basta may internet connection na siya. Oo. Kung wala internet connection, may radio pag Aksyon Boy. Grabe, kaya si Mama Ana Sinoro, do ma-birthday siya mo. This year or next year? Okay. Sino na? Sino na? Nang sisa. Sige Anyway, good morning na. Sa aton dira nga sige lang dali lang gid ha. Hindi ko. Ikaw na Good morning man. Of course, still watching. Ma'am Luing Melos, thank you so much sa imong pork estofado. Good morning man. Kay Teacher Romela Arevalo, of course. Kay Tito Shallow and Excel dira sa Maybago City. Kay Ma'am Honey Pacheco dira sa may paglaom, salamat gid. Kagawad Monica Prudente and Ma'am Mercy dira sa may nga salamat. Ako maninoy gali. Lieutenant Colonel Romeo Vargas, good morning. Salamat gid sa pagpamati always and forever. Always and forever. Salamat ma'am man kay Maria Teresa Hofelenia. Nagapamati man subo nga aga. And of course, kay Ma'am Jean Hesulgon dira sa may Bebs Mango Stand sa Valladolid. Doon ay idlaw ako magkaon pa ho ba? Makantong siguro karon ka magkaon pa ho ay. Sa den, Jean? Oo. Okay. Ma'am Jean Hesulgon. Kay kumpare ko Bia Jonathan. Nagaro mag-agi ko to karon na maagi ko to ka magbakal ay. Maagi ka to. Mapakuan ka ni karon mo. Morning da kay Mayor may Nicor, mga limutan. Good morning, Mayor. Kadto mi to karon mabisita kami to siya. Perfect. Hindi siya actually. Sa mga sa iya lang to nga mga kwan. Mga anong panawag sila? Mga tourist destinations. Yes, perfect. Masaran to kami karon no? Halong kamo kay may COVID yapon. Social distancing ha. Ay, puro ko na iya always. Always and forever. Tani hindi lang forever. Tani man Kapoy na gid ja Aksyon daw Boy. kasubo na gid sang daw ka na bla ka damo na sa apektado nga manginahimo tano. Oo, tiga. Amo nga Aksyon Boy istorya kami sa balay kay hindi pa malikawan nga gagwa kami. Kaya syempre may trabaho man. Kaya dapat ganito ba lang advice ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nga bisan isa ka mo kabalay kit kumo nga gagwa, hindi ka mo magdululungan kaon sa kalamisa subo man. Pero tiyan mo na dapat, sa sulod balay, ma-face mask. Hindi magdululungan ka. Kasi syempre, hindi ka mo social distance. Mayo kung inyo nga lamisa, 20 seaters. Hindi pwede lang. Wala na kami gani ka dululungan na tululugan. Yung dululungan, tululugan. Yung tululupaday. Oo. Wala nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05.
Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Vilio Leonardia nga sa Oktubre 6 mag-file sang Certificate of Candidacy ang Grupo Progreso nga iya ginapangunahan. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahig sang alkalde nga hindi mangin pareho sa nakaligad nga filing sang COC ang matabo ilabi na nga yara ang presensya sang COVID-19. Apang ginpasiguro ni Leonardia nga tinguhaan nila nga makahiwat sang aktibidad virtually para sa ilang mga supporters. Wala man gimensionar ang ngalan apang ginpahig sang alkalde nga may isa sa ila grupo ang mauli sa pag-file tungod sa personal nga hilikoton. Natala na naman sa Oktubre 5, mag-file si anang Congressman Albi Benitez ang iya Certificate of Candidacy para magpapili alkalde sa Bacolod. Yan ay base sa sulat nga nabaton sa Comelec Bacolod angon sa schedule sa pag-file ni Benitez. Ginklaro ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, hindi kinahanglan nga mag-set ang kandidato sa ila appointment para sa pag-file sa COC. Sunod kay Kanya, wala ginapatuman ng appointment system sa pag-file sa COC kag first come first serve basis ang proseso. Sunod kay Kanya, wala ini sa ideya kung upod ni Benitez ang iyang slate sa pag-file sa COC sa amuman nga adlaw. Naglambot naman sa 15 ka mga kandidato sa Negros Occidental na nag-file na sa ila Certificate of Candidacy sa unang adlaw sang filing kahapon. Ini ginakipan sang siyam ka mga magapapili bilang board members, 4 sa pagka-kongresista, 1 sa pagka-vice gobernador, at 1 ang gobernador. May 1 ka persona nga nag-file sa COC sa pagka-vice gobernador apang wala ginbaton sang Comelec bangod nga kulang ang iyang mga requirements. Pinakauna nga naka-file sa COC amo si incumbent 3rd District Board Member Manuel Frederick Co. Samtang nag-isano naman si Alan Arroyo nga nag-file sa COC para sa pagpapili bilang konsehal sa siyudad sang Bacolod. Kumpiyansa naman si Bacolod City Mayor Vilio Leonardia nga tindugan ni Bacolod City Congressman Greg Gasatayang pahayag sini nga magapabiling nga neutral tubtob sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sa interview sa Action Fighting Line ginpahayag sa alkalde nga antes pa man nag-anunsyo si Gasataya, una siya ginkonsulta sini kaupo ng mga katapos ang Grupo Progreso. Sunod kay Leonardia, ginarespeto sini desisyon ni Gasataya tungod nahangpan man niya ang mga sirkumstansya nga ginatawag sa politika kag personal. Samtang ginkompirmar ni Leonardia nga wala ang Grupo Progreso sa kandidato para sa pagka-kongresista. What he thought was the best under the circumstances because di ko tanong sa politika ang mga circumstansya kada tuig, kada eleksyon, galain-lain man. Yes, Mayor. So, of course, paghambali ang naman neutral siya, automatic halos namangkot-mangkot dahil siya, kasi hasta sa hasta na mag-election bid. And sabat niya sa ako nga, you can take my word for it. Nga naman, yung pasalig ako nga hindi siya magkambyo sa iyang desisyon hasta mag-vote ang eleksyon. Bacolod City Mayor Vilio Leonardia. Madayon sa gihapon ng alyansa sang Love Negros kag United Negros Alliance para sa pagka-gobernador kag vice-gobernador. Inagin kumpirmar ni incumbent kag re-electionist Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson matapos nag-file sa iyang Certificate of Candidacy kahapon sa Comelec Negros Occidental. Suno kay Lacson, madugay na nga naisugtan sang duha ka grupo nga mag-isa para sa pagsanyog sang probinsya. Ginako naman ni Lacson nga may mga lugar nga ginatinguan nga maareglo apang wala gid na pasugot. Bangod sini mas pilion ni Lacson nga mangin neutral sa sini nga mga lugar. Partikular ang gintumod ni Lacson ang 5th District sang probinsya sa din halos tanan nga banwa ang ginaligar may kasumpong ang alkalde kag vice-alkalde. Nag-file man kahapon nga adlaw para sa re-election bid si incumbent Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Liwat naman nga magapipili bilang kongresista si Negros Occidental 5th District Congresswoman Marilo Arroyo. Suno kay Arroyo, mangin-neutral siya sa tanan nga magapapili sa ikalima nga distrito sa probinsya. Pagpatag ni Arroyo, yara ang iya suporta sa tanan nga local government unit sa 5th District. Apang ginklaro sang kongresista nga bukas siya sa pagbulig sa mga incumbent nga alkalde. Pacquiao, pinakauna nga presidential aspirant nga nag-file sang COC. Samtang Vice President Robredo nagsaylo sa iyang voters registration. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Dara sa kay Levi Hilogo. Good morning. Sol Lama Barnatsa sa Thailand. Jean Sulgon, of course. Sheena Pulyuna, mga agaman. Kaya good morning dra sa aton nga mga listeners sa Barangay Handumanan. Good morning dra sa inyo taga Barangay Handumanan. Kag of course sa taga Barangay Villamonte ha, mga aga dra sa aton mga kaaksyon sa Barangay Villamonte kag Barangay Banago. Oy, good morning sa inyo. Dira man sa mga taga Sumag kag Punta Taytay, good morning. Sa mga taga Barangay Kabog, good morning man ha. Shira Pulyuna. 1st of October ka na. Okay. Yeah. Happy 1st of sa 1st of October to sa US gali, no? Alin kay Ma'am Van Mayo, no? Chris Carrie Paul Javier Tanatan. Sa pamilya nagakuan lang sa sang condolence sa pamilya Lingamen. Kay si Pastor Gao gali nagtaliwan. Utod ni sa sang upod dali sa una si Flor, no? Si Pastor Gao. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Lily King dira sa may London. Mimicia Roques, watching from Barangay Tangob. Patamayaw lang si utod ni si Nesting Dera sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Lilibeth Gotera kay Johnny Mahusay. Si Teacher Romela kuno still watching sa Higad Baybay. Baw, mayo ka pa kay nakapabaybay ka na aga pa, no? Teacher Romela. Lulit Atos Digayo, good morning man. Kag kay Ruchel Fulgencio Susana. Kay Roman Suzuki. San opening sang maskara. Daw, mut daw ay man di ma. Way na niya ginakuan pa subong nigo ang kuan ang maskara kay daw ay man sang dalag ko nga celebration magud sang pandemic. So daw ay dalag ko yang mga celebration sa sining Maskara Festival, no? Jason de la Cruz, Roberto Caraballo. Good morning kuno, tamiyaw niya lang hinablos nga si Doc Litoy. SB member sa Kanduni. Good morning dara sa inyo, no? Kay Doc Litoy. Sa kay migo ko da Engineer Ray Ruiz, good morning man. Sa may Kanduni, no? Kay Ray Paduano sa Taguig City. Good morning man dara sa imo, no? Sa mga listeners man naton dira sa Talisay bla. Mahing aga dira sa inyo sa Katabla, sa Silay dira sa Mambulak, mahing aga dira sa inyo. Our dear listeners sa Silay kag Talisay. Sige, dali lang gada. Kuhan ko na. Ari na distraction ni Den, okay? Sige. Kada nebi pang greet na sa mga fans mo. Daw nakatakuan ako daw eh.
Nakatapos ako daw eh. Palawagan ka sa ano? Kailang. September, October 2. Good morning, hot. Hey, ma'am. Tornado. Ay, Okay na? Standby na sa mga balita nasyonal. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:20 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nanguna naman si Senator Manny Pacquiao bilang presidential aspirant na nag-file sa Certificate of Candidacy para sa Mayo tuig 2022 ng eleksyon. Ang running mate ni Pacquiao mo si Buhay Party List Representative Lito Atienza nga nag-file man sa COC para sa pagka-vice presidente. Si Pacquiao inupdan si asawa nga si Jinky kag ni Senator Aquilino Coco Pimentel III. Antes nag-file sa COC, nagpatigan sa motorcade si Pacquiao sa palibot sa siyudad sang Manila. Ang filing sa COC para sa national candidates ginapatigan sa Harbor Garden Tent sa sulod sa Sofitel Philippine Plaza, Manila sa siyudad sang Pasay. Nagsaylo sa iya voters registration si Vice President Leni Robredo halin sa siyudad sa Naga pakanto sa Magaraw, Camarines Sur. Ginkompirma ni VP spokesman Ibarra Gutierrez ang pagsaylo ni Robredo base sa panugyan sa iya legal team sa Nibalaan bilang isa ka independent component city ang siyudad sang Naga. Ang mga botante wala nagaboto para sa provincial officials pero ang mga residente nagapabilin ng kwalipikado sa pagpapili sa provincial level elective post. Una diri madamo sa lokal nga mga opisyal sa Camarines Sur ang nanawagan kay Robredo nga magpapili sa probinsya bilang gobernador sa 2022 nga eleksyon. Samtang ginpahayag naman ni Commission on Election spokesman James Jimenez nga matawhay ang unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy sa mga magapapili sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Jimenez, matawhay kag maayo man ang compliance sa health protocols. Patag sa COMELEC spokesman, wala nagakulang ang mga poll officers sa pagpanundong ipabili ng social distancing kag makita ang kalabanan sa mga nagalinya nagasunod sa health standards nga ginapatuman sang gobyerno. Gin-custodiya naman sa Kamara si former Executive Crizel Grace Mago isa kasemana matapos siya tanigan sa proteksyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Sino kay Representative Michael Edgar Aglipay, Chairman sa House Committee on Good Government and Public Accountability. Gin-custodiya si Mago las 6:30 sang gabi Biyernes. Si Mago among formally officer nga nagpanuwid sa Senate Blue Ribbon Committee nga ginsugo nga ilisa ng expiry date sa face shield sang kompanya gin-deliver sang gobyerno.
Nagbato naman ang Pilipinas ang masobra 800,000 ka doses ang Pfizer vaccine gikan sa COVAX facility. Sunod sa National Task Force Against COVID-19, may kabilugan nga 883,350 ka doses ang nagabot sa Pilipinas las 4:15 sang kahapon sang hapon Biyernes. Sunod kay Galvez, ipanagdag ang mga bakuna sa mga lugar sa Region 3, Region 4A, Region 7 kag Region 9. Pasado na sa ang 2022 nga General Appropriations Act. Kadungan sini ginkalipay ni House Speaker Lord Alan Velasco ang pagkapasar sa third and final reading sang masobra 5 trilyones pesos nga proposed 2022 national budget matapos na sertipika naman ini ni Presidente Rodrigo Duterte nga urgent measure. Sino kay Velasco madasi nga pagpasar sa proposed 2022 budget na nagapakita sa collective commitment sa mamamalida agud buligan ng mga Pinoy kag ang ekonomiya sa Pilipinas. Dugang pa makabulig sa kinahanglan sa mga Pilipino national budget kag naibaluan 218 ka mamalida ang pabor sa hagnaango sa national budget samtang may anom nga nagpamalabag. Sa katapusan kamahin sa aton Balita National, may pag-asa pa ang 10K ayuda bill sa 2022 national budget. Ini ang ginpahatag ni Speaker Alan Peter Cayetano kasunod sa 500 bilyones pesos nga dugang sa national budget sa masunod nga tuig. Sunod kay Cayetano, may kwarta ang gobyerno kag isbisan itigana pa sa ibang serbisyo ang 300 bilyones pesos nga dugang sa national budget basta itigana lamang ang 200 bilyones diri para sa social services pareho sang 10K ayuda para sa mga pinaka-naapektuhan nga sektor sang pandemya ang pigado nga mga Pilipino. Next year, 2022, ang dagdag sa budget, 500 billion. Kung 2 sa 500 billion ilalaan ng gobyerno, mabibigyan ng 10,000 ayuda ang lahat ng pamilyang Pilipino at lahat ng small businesses. Yung pong mga parlor, vulcanizing shop, mga sari-sari store, mga tindahan po ng mga sa tricycle, ito pong mga kalenderya, kaya po yan kasi together with the 4Ps. So yun po ang isang, to simplify it po, kasi tinanong ako minsan, may pera ba gobyerno? Hirap po sa taxes, pero may pera. Ba't ka magdadagdag ng 500 billion next year kung walang pera? So sana dun sa dagdag na yon, less than kalahati na nga yun eh. Sige, gamitin nyo na sa 300 billion sa iba yung mga priorities. Pero sa social welfare, sa ayuda, sa 10,000 ayuda, ibigay na natin diretso sa tao para naman makabangon ng konti ang ating mga kababayan. Ang kabayan sa pahayag ni Hanay Speaker Alan Peter Cayetano. Ang ato ng pangunang balita na international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
morning dara kay Lovely Lavilla Lozada. Sa kay Tanagan Magsulita. Good morning kuno sa Bangga Tumaro sa manog kaon talabada. Greet. Basi iyan ning talabahan? Ha? Bangga Tumaro. Hapiti to be karon action iden. Hulong doon tayo para siyo. Hindi kasi mapitan, wala ka i-check, wala kung iya, gini ni Tanagan Magsulita ang talabahan da. Why ko na da ka, kuhan pa mo, I don't know, nakatilaw ko da bakal mo. Why, hindi ko sigurado. Why, hindi ko sigurado kung nakatilaw ko da bakal. Bangga sa Bangga Tumaro. Yeah, si Miss Cory Vidaha, ari siya ho, sa Narawis, Hinigaran. Wow, Cory, good morning. Oo. Ay, Inaano mo ko daaw. sige. So, good morning dra, no? Kay Cory Vidaha sa Narawis, Hinigaran. Ang Hinigaran sa Germany mo? So, before you go. Kantanta na lang kay kadamo. Di sa mga nag-greet sang ila, sining mga kuano. Ng mga bet. Teacher Romela Revelo, ginpasahan niya ko picture nga ra siya sigad sang baybay. Gani, atos lang ko na sigad bye-bye. Abi, kuan da chair loudspeaker na yung mga phone para mabatian nila tanan. Sa tanan nga taga tatawag man sa may punta sa Punta Playa? Oo, Punta Playa na da. Oo. Perfect. Sa tanan ni taga Punta Playa, good morning. Yes, mga taga Punta Playa, taga Pangpang. Yes. Kailangan kinuparay mo, Pangpang, Punta Ang Playa. Balita Tanagan, Magsulita, bakal di sir. Sang Talaba. Na, bakal ka to ko no. Sige lang kayo makakahapit ko na da. Bangga, gid kung masulod-sulod pa jutay. May liko, guro gamay. Ay, do ka mudlaw magdiretso ka kay wala liko-liko. Kasi lang kung sa, kunwara gid ko sa Bangga, feeling mo. Danilo Haleco, good morning man, sa Menlo Village, Phase 2, Yes. Talisay City. Yes. Good morning na sa imo. Ay, nga takilid, gudi sa ako niya nga ako matakilid ako. Hindi kayo ka takilid ko muna ako. Para do ka Get do yung ka tiyo. Happy weekend. Get yung tiyog ko actually. Oh, batayan karon na dugay-dugay kay mi ara kita sang Sapamaswa. Yes, may winner kita karon Sang sa aton Aksyon. nga sa Pamasqua. Yes, kanami no, ka very early kita yan nagapanghatag sang Pamaswa. Namadamo gali mga entries, no? Kadamo action boy, kadamo ka pamati kulang pa na ganing iba. Ang iba na giveaway na mo. Sa payag ko nung kantuan mo action iden. Okay, dira gali. Mayo guro pangayuan ta ni radyo ay. Kayo ibutang da iunay sa payag. Sa payag da mo ka-count da? Oo, damo. Sa din nga dampin sa Punta Playa gid man. Oo, yes. Sa may dungkaan kita bala. Kung sa dungkaan ba si Samantayan de sa punta? Sa bantayan yan is punta. Ate hindi na yung Punta Playa, lay man ang Punta Playa ya. Ay, di ano na da gali. Kuan ang sa Bantayan eh. Punta bantayan. Sa Bantayan eh. Yes. Pwede kakadto ka sa Bantayan draw. Gin develop na Siminto, pakadto to true. sa At Taytay. Sa pinakapunta. Taytay. Yes. Sa piyak naman to mo to sila sa nakapunta ginadungkaan sa mga kasagda, mga muna. Sa mga isda nila na. okay. Dito isa sa dumay ano, da bala. Dumay open gym. Open gym. Basta dira sila. Sa may gym da, asa din daw covered court. Oo. Hindi may covered court. Ang stage lang nila may cover. Stage. Diba? Ako katilaw ko da one time, mga kabataan, pirting ginampang, mga hubinis, mga muna ako. Damdamo sila da sa may basketball court. Tapos, Gulpi lang, nag-ingaw ang patrol car sa pulis. Gahin na plaag mo. kisa mga suludlon, yung action boy. Adra na dagali. Oo, nakakadto ko da. Nakatilaw ko da bakal. Ara da, Reyna na da si Teacher Romela Revelo. Siya na da ang Reyna Siya na nga. da Reyna. Kung may problema, kato yung balala siya kay. Yung balon niya na da. Fishport, action boy. Sang bantayan, Punta Playa, gidi action boy. Punta Playa, gidi eh. Punta, sakop na sa Punta Playa, gali. Yes, bago ni Patindog. Oo. Then, Sa punta sa Bantayan, Punta Playa, gidya. Okay. Ang Fishport na dagali, amo nang nasling mo daw covered court. Oo, Fishport. siya. Okay. So, sakop na sa Punta Playa, gali. Oo. Tingnan, amo to naghuo ko kay ano ko kiss ang ambal ya Punta Playa na di amon din. Amo gani siling ko, Punta Playa. Kaya naintindihan anak ko na ako sa Punta Playa, bidri ka mahagi sa likod si Tihol mo. Sa punta to, Punta Playa. Okay. Kuan pa sila ng covered. So part pa nagalit sa Punta Part pa Playa. sila, oo. Okay.
Amo gina action boy, may mga amo gina mga barangay or lugar, mga do galap-talap hamak mo sa likod gan ising kang airport tangob pa na da. Ha? Sa tangob sa punta wala sing kang airport tangob pa na da. Punta sige. Kwan! Sa may Palmas na wala Sa Palma sa Villas Esperanza. Nan. Tingala gusto ng pag ko to kadto mo. Ay ano pa na tangob pa na dia do kalayo. Namalibog ulo mo. Ate, sige. Standby na sa tundugang nga mga balita. Kag-standby, ha? Sa Balita International, natala na magpatigan sang pagsinapol ang mga eksperto sa US agud talakayo ng pag-authorize ang booster doses ng Moderna kag Johnson & Johnson COVID-19 vaccines kag pagklaro sang Pfizer vaccine nga gamiton para sa mga kabataan. Sunod sa US Food and Drug Administration, talakayon ang pag-authorize man sang Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga kabataan nga edad 5 tubtub 11 anyos. Madumduman, nagligan ng semana, in-authorize ng FDA ang booster dose ng Pfizer kag BioNTech vaccine para sa mga senior citizens kag iban nga mga residente nga may high-risk illness. Sa atong balita sa patag sang negosyo, nagakangawa sa karon ng mga jeepney drivers kag tagiya sa mga kalan-an bangod sa natala nga pagsaka sang presyo sang LPG kag gasolina. Naimanuan magalambot sa 7 pesos kag 50 centimos kada kilo ang idugang sa presyo sang LPG sa mga masunod nga adlaw. Sa pangaway sang gobyerno, gintunga ang pagdugang sang presyo sa diin kahapon Oktubre 1, 4 pesos ang indugang samtang masobra 3 pesos naman ang idugang sa Oktubre 8. Konsumahon malambot sa 80 pesos sa kada 11 kilograms nga tangke ang dugang sa presyo. Ginapaabot naman sa mga jeepney drivers ang oil price hike sa masunod nga semana. Sa foreign currency rate ng US dollar, 50 pesos kag 74 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 36 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 52 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, may pila ka mga artista kag sports personality ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy para sa eleksyon sa Mayo 2022. Lakip sa nag-file sa COC ang mga aktor nga si EJ Falcon nga magapapili bilang Vice Governor sa Oriental Mindoro. Kag liwat man nga nag-file bilang konsehal sa 6th District sa Manila ang veterana nga aktres nga si Lou Veloso. Sa Pampanga, nag-file man sing COC ang basketballista kag coach nga si Renato Agustin bilang konsehal sa San Fernando. Si James Yap naman sang Rain or Shine Elasto Painters na magapapili nga konsehal sa San Juan, kag si Jason Aboso na magapapili man bilang board member sa Nueva Ecija. Sa balita sa sports, daog naman ang Meralco Bolts batok sa NLEX sa score nga 97-86 sa 2021 PBA Philippine Cup sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga kagabi. Ginapangunahan ni Chris Newsom ang Bolts nga nakakuha sang 23 puntos, 9 ka rebounds kag 6 ka assist. Samtang si Anjo Karam naman may 16 ka puntos, 6 ka assist kag 2 ka rebounds. Ang Team Meralco ang maengkwentro sang Team Magnolia para sa Best of 7 semifinal series. Balita Espesyal! Good morning and happy weekend dala yun. Happy weekend! Daw ko na, daw paos ka ho. The scam. Dali lang ha, dali lang suniden kami kuhan kita. May Yes! winner kita sa aton nga sa Pamaskwa. Uy, Standby exciting. mga kaaksyon sa aton nga sa Pamaskwa. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Alright, habi ko ano yung mateta music. Sige
Ari na nga aton nga winner for today sa aton nga sa pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Check nato na. Hello? Hello, good morning, boy. Ay, good morning. Ay, ba. May aga. Agad. Gemma Lazalita. No? Salita ho. Oo. Gemma Lazalita, Sang Purok, Kanaan, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Oo. Ay, pila na edad mo, Gem? Nang 65 na ko, September 26. Ay, belated happy birthday lang Belated ta. happy birthday! Tabi, may ka man ka pamati di sa Action Radio. Ay, kaga... Oo, gaunay ga. Ha? Gaunay ginabi sa ako niya. Ay, gali ka. Ay, Ano, wala na stiff neck, no? ano ang imong ubra sa subong, Gem? Ari lang sa balay, sir, kay ano na yung tigulang na to. Yari lang sa balay, wala na taobra. Uben pa na, 65 Tigulang, pa lang. nag-edad. May edad lang. May edad May lang. edad lang, hindi man tigulang. Tigulang si Boy Duran. Baka, nagala, luto-luto lang ako din sa balay, sir, ha? Kung magkado ka sang newscaster, daw ay man guro problema, no? Kado. Lalo pa kado. Hindi mo na sana. Kung way man guro sa way man sa labton. Sino mga kilala mo di sa Action Radio, Jem? Oo. Sino mga kilala mo di? Si Fred sa lang ka, pero parehas na lang edad. Oo. Si Ata Yupon, si Rex Canto, Wilma Sugaton, Ba, kada pa. Brian Morden, si Eric Magbanwa kung gabi. Memorize gali, ano? Listener, game gali, ano? Si Dorel Tabato, si Eden Aboso, subong ang upod mo. Perfect, no? Ano gani ang magic word to connect ano siling nila Action Eden ano ta? Ano gani ang atong pinaka-last na bala sa extra action boy? Kabalo ka na balon na sa no magsilig bala ko una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Yes. Perfect! So, Jem, congratulations ha. May dagdag ko sang 500 pesos. Hulaton mo lang ang text sang ano gani sang remittance center. Kagang halin diri sa ato. Kagang halin diri sa stasyon ma-text man na sa imo ang station para mabalaan mo ang sender kung sinong sender. Sinong ngalan, Kadaog naman ko siyang naglido. Perfect. Hey, congratulations. Buenas kita, no? So, Gemma Lazalita. Salamat, good boy. Salamat, good. Sige. Yes, Salamat, ma'am. good. Congratulations. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, man. Salamat. Sige. Abi ko may wala na. Okay, sige. So, congratulations liwat kay Gemma Lazalita. Sang Purok, Kanaan, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Yes. Kanami, isang sa music action boy, no? Dashing through the snow. Anyone? Ato ganing Tagalog. Ang Kapaskuhan. Doon mo na Ang Christmas mo. Ibigay mo. Muna. Ibigay mo na. Doon lang yung tuno. Andiyan mo? Ang Christmas bonus? Ibigay mo na. Ang Ang aming Christmas bonus. Nakanta lang ko yung miss, ha? Kasi mabasa si Eden. Kanta lang ko yung miss. Okay. Good morning lang dira sa amigo ko kay Kap Bob Asan bala. Sang Barangay 3, may aga dira sa imo. Kap Asan atus mo sa bukid. Kay Kap JR Alcantara sa Barangay 12. Kag kay Kapitan Strong Bravo sa Barangay 10. Ba mga grupo hay gini, no? Good morning. Kag tamyawon ko lang na Action Eden, no? Ang aton ka palamati dira bala. Sa may Barangay Kabog, no? Si Susan Gavino, Leonidas de la Cruz, Agrifina Ducay, Cecilia Dichong, Victoria Gravante, Sang Purok Santan, Barangay Kabog, si Los Minda Buico, Terso Minasalbas, Sang Purok Rosas Pandan, Barangay Kabog, kag si Siledonio Ruiz sa Purok Bougainvillea sa Barangay Kabog. Tanan sa Barangay Kabog. Good morning dira sa inyo. Kay Kapitan Jojo Malayang, damay aga Kap. Kag kay Kagawad Ulaya Malahon. Good morning. Yes. Si Kagawad, kuan pa nang Kagawad, isa ka nag-doktor na bagulan nakapasar. Sino man? Si Krisya, si Dueñas, si Kagawad Dueñas Hindi bala. ko familiar. Oo, bagulan sa nakapasar. Congratulations. Isa man sa nakapasar sa physician licensure examination, bala mo. Wow. Congratulations. Sige.
Good morning, Nanay, Kagawad, Monico Prudente, and Ma'am Mercy, dira sa may barangay Nanunga, dira sa may Hinigaran. Of course, ako Yes. Maninoy, Lieutenant Colonel Romeo Vargas, kag sa tanan nga kapulisan sa Island City, kag sa mga kapulisan naton dira sa may sa may Nopo nga gate, Action Boy. Kag kay Mga Ma'am PSG? kag kay Ma'am Honey Pacheco dira sa may Paglaom Village. Thank you so much, Ma'am Honey Pacheco. Sila ko mga PSG. Oo. Ah. Oo, sakto man. Ang sakto man PSG. Oo, gani. Nan. Kay Fema Alanza Trinidad, may agaman. Kay Ron Arhida Trava, sige pa, salamat. Kay Nene Fe Campaniel. Yes, Nene Fe. Action Eden, you look cute. Oh, thank you so much, Tita Nene. Tiwag kita da. Pero may gini pala ginano ko ni Tita Nene. Mapa-adapt ko guro kay Tita Nene. Ay, galing feeling ko mamalabag si Action Felix. Mamalaba. Ay, nano ka man imo yung ginadap-adapt. Nano ka man imo yan yung kadamo sang i-adapt si Eden gini i-adapt. Ay, kalain. Pero basi gusto ni Nanay Nene na itawagan. Nanay Nene Fe. Bahala ka da iya Action Felix Campaniel. Wala ka na magagawa. Lalaine Meneses kay Jocelyn Song Comedia. Alam mo, Gid, ibigay mo na ko naman ni Noy Boy. Ay, ang akon. Hindi ka palagpat lang ng ihada. Kung lang mo nagambalik mo na siya nga may executive order na may presidential decree. Executive order. Nga ang mga maninoy, ang mga ihada mo nang gahatag sa maninoy. Karon malapas ka sa layi. Malapas sa layi. Grabe, pa na executive order. Ako niya, may nabasaan ko nga presidential decree. Amo na siya. Nga ang ihada, gid yang magabaton halin sa maninoy. Abi Presidential decree gate na yan. amen na ina sang executive order. Inamen. Wala may iba. Pero feeling ko, talaga, pwede i-ratify to nila. Kaya para mabago. Panalisan. True. Kay Manang Lisel, dira kag kay Rock. Man, thank you. Sige. Okay, continue to ni Action Boy. Okay, ang go. pamatasan sang Pinoy nga makabig toxic bala. Ang ikaapat to Action Boy, ang ano naman? Dali lang. Kita mo na ganyan gina-arrange ta pa ni. Ang mema mentality, Action Boy. Mema? Oo. May maibida, may maitikal, may maihambal, may ma-post. Mema mo Amo na? mema. Amo na siya mema. Prefix lang bala nga daw yung kiiyak, May mahambal, may Yes. matikal. Oo. Amo na siya, Action Boy. Bisan hindi natuod. Basta may mahambal ka lang. Bahala na yung Action Boy mo. Mama na sila mga kuhan na vlog, mga nayara ko makilala ng Pinoy, ang mga kilala ko, amigo ko mo. Yung bisan na lang ang tupik ko ya, intra na saya. Sila yan, no? Oo, basta na lang tupik ko ang bala nyo. Oo. Kabalo na saya, sumintra na siya. Oh, may kilala sa... Kung may kilala ka sa amo may kilala man to siya. Kung natabo ka na, nakamo ka ni tabo, siya na, amon tabo mo na siya, kagi man siya. Miyara gani nga walang tabo si mo, siya ang tabo yan mo. Grabe, no? May mga amo, may maamo ginayang Miyara man ko kilala. Halos tanan nga lugar may parinti siya. Di ba, no? Tanan mo nga kadtuan, may parinti siya. Pwede na siya tanay palagan siya presidente. Oo, magsiling kabi nga, bo. Kadto ko to sa kuan bala, sa amon nga, kadto ko bisa, abi kalayo bing mo lugar, kadto ko sa Basay. Do kalayo na sa Basay, ha? Oo. Nga kaagi ko to sa Basay, nagpapaligo kami to. Ay, may Basay? parinti ko. May kuwan ko da. Kadua. Oo. Kato ka sa may Pulilo Island. Ay, gali ka. May to ka to. Do ka, ano na gina sa Pulilo Island. Oo. Nagkadto ko tuloy na kami. Ligad nga si Mana. Tuko to, pre. Oo, may kuwan ko da. Anong May pakaisa ni nanay, may ano na da. Grabe, no? Oo, Tanan-tanan na. tanan na lang na yung lugar, may parinti na saya. Pwede siya kapadlagan, President of the Philippines. Inabala ko na sa ganing, asling ko, daw galapnag ang ramag nyo. Bisan din lang ang mga lugar, may parinti ka. Kadamo, galis ang iyo. Kuryentehan, no? Kung hindi man parinti, may kilala siya. Oo, mga lugar. basta ya. Pero kung mambal mo nga ngayon, kabulig, tapos ang malan niya, hindi man. Nadawagin ko to. Oo, May kwan ka man to sa kwan, Oo. pwede ko to kam. Yan, butan duway na to kami kakunay to. Wala kami ito communicate. Gulapin na dula. Nadakpan yan. Ay, nako. Ang next direction, boy. Ang gender-based double standard. Ang example, the action boy. Kung ang lalaki kuno ma-comment bala sa pictures ng babae be sexy or witty-wiw, or beautiful. Daw Sa bastos. post ng babae, bastos. Bastos. Oo. Pero kung ang babae naman mag-comment sa pictures ng lalaki nga hot or yummy sa post ng lalaki,
compliment ang tawag. Compliment. Hindi siya bastos. Compliment. Ha, tapos comment, tabi kita ko, may picture, binikwan, dagagwang iya-abs, ma-comment ko, yummy. Na. Compliment. Pero kung may ma-comment sa Pero ka makita kung arang picture sa babae nga naka-short. Naka-two-piece. Nga naka-TikTok bla. Ang comment, witty will. Kabastos. Wait, wiyo. Bastos mo ng lalaki, man. Bastos. Ano na yan, ma? Ako na ito ka-unfair para sa inyo, Action Boy, no? Tiyan mo na siya sa aton, dire. Kaya gender-based double standard. Teka mo pag actually, bisan hindi lang sa lalaki kag babae, sa mga status. Oo. Hindi ba sa status, sa mga na? Oo. Kung gwapo gani, Kung gwapo, ang sunod sa Ang imo, stalker. Stalker. Pero kung laway, manyak. Rapist. Rapist. No? Kalay, no? Kung gwapo, kasunod sa imo, kalakat ka, may kasunod ka gwapo. Stalker. Hindi may stalker ko to. You were Stalker? stalking me. Pero kung laway, Rapist! Ay, kasunod sa akin. manyak. Manyak, hindi manyak. Kalay, no? May mga may mga discrimination kita mo, no? Yeah, so... You discriminate na based on status, based on gender. Correct, Action Boy. Amo na gani ang balila kung may mga iban pag mo mga sila bala manumdum ta lain naman dason. Basta amo ginaya mga mentality sang Pinoy, Action Boy. Amo ginaya pag sang Pinoy. Yes. Ang next, Action Boy, ang fandom wars. Ano? Fandom wars bala? Fandom wars? Oo. Ano na siya? Especially subong mga fans bala? Especially subong sa mga politika. Fandom wars? Sila yung ilinaway. Sila yung mga ipinaktiyanay. fans, kung sa politika pa, mga supporters. Yes, fandom wars. Silang ilinaway. Oo, nan. Puwerte. Kaya ang ginagamit. Subong, ngita ka na tanaw ko sa Facebook, subong, ang ilinaway sang mga supporters, ha? Puwerte daw, True. masyagan mo mag-comments. They will catch a bullet Daw- para sa kandidato. Oo, daw matsyagan mo yan, daw kung ang ilang kandidato, kung tiruhon, daw sila yung makuhan mo. Masalo. Sila yung masalo sa bala. Bungga, no? Muna sila ka die hard. So maglinaway na sila, kunain na sila, daw kita ko sa Facebook, isa ka basa-basa lang ko. Puwerteng buyayaway nila kag kuhan. Isa kag isas ni kunano ni Pero, do ano na lang, subong Action Boy, amo na mo, do kalain mo lang, tapos mahuyan ka, kahit yung ginagamit nga, yung social media platform mo. Oo. Pero kung madumduan mo, Action Boy, may pila ka mga balita sa una, especially ko election period, nga nagbinunalay tungkol ng istorya politika. No? Grabe, ginati. Dapat na sa Amura ko, Pinoy. galikaw na ko subong sang, galikaw na ko sang, ano pa nawag sila? Daw debate, bla, or ano pa nawag sila? Argumento. Yes. Galikaw na ko mag-argue, party politika. Kaya siling ko, at the end of the day, bisan na ano kong argue, hindi ko magyapon madala mo. True. Hindi ko man siya madala gyapon, bisan ano ko nang explicar sa iya, hindi ko man siya gyapon madala. Oo, tama. Di ba nga, pare ako bi supporter sang isa ka kandidato. May isa man to supporter man sa sampiya ka kandidato, hindi na ko na mag-argue siya ya. True. Kaya bisan anon ko, hindi ko na siya madala. Correct. Di ba? Kung hindi ka na mag-argue, kung kabalo ka sa kagalingon, mga pikon ka. Pikon, may araw ko pangutos. Pangutos. Amo ginang kailinit sa Action Boy mo, mangutos ba lang? Hindi, nag-istoryahanay lang tadiya. Biyaya do, ginaaway mo siya bala, ginapakawi, arang kandidato, ya. Pero may ara, ginaamo ng fandom, Action Boy, grabe, gidiya sa ato. Kapag ako nga daan, hindi ko mag-argue. Kaya kung nga daan ko mag-argue, kung may kuhan ko mo may conviction, bala kag daw, dako ko yung tingog. Mainit ang tao. Mainit tao sa akon ba? Mapikon sila sa imo. Mapikon sila kay kakuhan ko mo ng tiga debate ko sa una mo. Oo. Sa plaza. Sa Plaza Miranda. Doon sa plaza. Oo. Tiya mo na, Action Boy, tikisa bala mainit sila kay do pirdi ko aw. Makaking na lang ko aw. Makaking. Na. Basta nang lain mo na dagi sa social media, magluwas nga argue na da sila. Gako na sila gabuyan na sila sa hindi mayo nga mga Oo, kamatamat na. Ikaw yung GEG. Okay mo ya. May lang gani ko na muna eh. Personalay na. Amo na ambal ni Ma'am Van May. At the end of the day, it's not worth it. Correct. Pero sa akon, may magkuhan sa akon party politika. Sin ko, away ko interest politika na ya. Kuhan lang ko Mamati lang sa Dati sinong imo ya kuhan, ako na lang na ya. Hindi ko na gusto nga ipabalo pa sa imo. Basta may influensyahan ka pa. Ha? Ako na lang na ya. Ka pa. Maloka kita sa media, although we should be fair and balanced as possible. Pero may mga personal individual, tagag personal nga mga choices mo. Yes. Ato na lang na taguon. Yes. Ato na lang na ya.
Pero hindi na napaggamiton ang para sa aton lang ako yung naisip to it. Hindi na paggamiton ang aton nga personal choices sa aton nga mga sa aton nga pagpangalagad, no. Pero muna ako yung advice ko lang sa mga nagalinaway blada mo. Hindi nyo magpadalom at the end of the day tapos eleksyon ti man no bi. Pero ka-off ang mic mo. Ay, pero naka-off ako. Ginasabutay ko sa piyak ng grupo. Nagisabutay niyo ko, wow. No, at the end of the day, why ka man sang... ang nanapanan ako, tapos eleksyon, ano na sila man? Hindi nga binuyayay, why ni? Gani, Tapos eleksyon. magbuba ang pag-abyan na ito. Oo. Imbis nga sa bilog nga tuig, upod ka mo pangapi-ngapi, paglambot sa Oktubre, hindi na ka mo yung miguhay. Tanaw ba lang kakatabo, subong? Piyak nga grupo, makusar ka sa piyak nga mo ni. I-research ka man sa piyak, ha? Oo. Ha? Sila lang mga Tigagwa man nga, ay, gambal ka nga mo ni, ikaw, sobra ka man, amo ka man. Oo. So, gaginawa na ang di mayo nga sitwasyon, no? Hasta maglambot na sa personalay, Aksyon Boy. Ha? Maglambot na sa sa personalay. Yan, maglambot Ito sa politiko personalay. naman itong istoryante. Yung nga, naglambot ka sa pamilya. Tapos ang lain man at the end of the day, ang mga ginaawayan, yung mga politiko, may guhay man to sila ya. Gani. Nan. Yes. Kaya it's a friendly competition. Ang akong pagkita mo pagkita dito, no? Subong hindi ka maghalala, bira-bira gida. Kita mapatay kagit sa pag-away da. Dason nga eleksyon, basta mo danay naman na sila. Tika mo yun na kano kamuya. True. Naguba ang inyong relasyon. Naguba na inyong pag-abyanay, Aksyon Boy. Fandom nga ginatawag natin. Yes. Ang next Aksyon Boy, of course, amo nang mareklamo. Kabalo naman ta na. Do tay gamay lang Aksyon Boy mareklamo kita ya. Once nga kung hindi ka convinced kita syempre may lain-lain matay nga May kilala ko sina ya. Dugay reklamo Ang gid. tanan na lang niya ginareklamo. Nareklamo na lang no. Big deal gid ba lang tanan Aksyon Boy. Amo na silang mga tao nga bi ma-meeting. Ma-meeting abi mo na nga sige mamutan ni. Mareklamo na sa. Hindi ka naguro mag-amuna kaya mo mareklamo na saya. Nya nga mamugin ta na reklamo sa bla. May arang isa nga mga bagay nga consensus na sang majority. Go with it. Oo, kay but silingan Hindi ka na mareklamo kay mareklamo ka kag sa hindi. Dayon na ya kay consensus na sang majority mo. libakon ka lang na ano man to sa yaman. Na ano man to sa yaman, wala Di yan. ba correct? Yes. Consensus na sang majority. So, hindi ka na magkuan. Oo. Ang dasigon na niya para matapos. Ang next Aksyon Boy, ang sympathy seeker. Especially sa mga social media, may Facebook, kita mong kalabanan sa buong mga away, kung may madakpan ng magapangirido, kagapangirida, sa Facebook, tanan. Example, big na unahan post ng babae, kay parang simpatiya, sang sambayanan, sa iya. Pabayaan na tong Lucky Aksyon Boy. Kundi, amo na bala ang kakatabo, tungod nga may social media platform, na dugangan, natagaan, kay gayunan, ang pagka-sympathy seeker sang Pinoy Aksyon Boy. Kasi syempre, gusto mo apin mo. Gusto mo ikaw ang magwa ng insakto. Kasi may sala ka man nga ginhimo. Amo na gani nga kung may kuan ka, may ara, may ano pa nagsinigan ay nang kung may ara ka gusto mo bala nga updan ka, ginaga pang-recruit ka na ya. Oo. Nga pang-recruit ka ba? Ano kaya do ano na gani? Ang company na bala nga pang umbrella bala. Ano na saman? Ang pang recruit gani. Kuan, networking. Oo, networking. Networking kay mo yan. Hala, palapitan mo tong tanan. Ang mga friends sa piyak, amunisa yan. Ate ito nagpadalaman, wala ipamatian, ang piyak naman nga bahin, ate madala si mo, ara nasa sadalom sa umbrella mo eh. Nakabudlay man Aksyon Boy, networking. Ang lastly Aksyon Boy, sala nga pag-intsyende sang the customer is always right. Ako, hindi ko na ya. Oo. Kasi nang kaganda, bisan mo lang yung muon mo, kay tungkol customer ka, you're always right. Yes, Hindi niya so, pwede. Tao, wala man na sila Aksyon Boy mo. Kag di, syempre, kakasala man. Pero not all the time. Nga, but siling yung customer, kakag ikaw gabayan, dira, insakto ka man. Sakto ka tanan, Oo. May kanya-kanya man na sila Aksyon Boy. Ang nakisa, doon na-develop na bilang maturity ko. Maturity ko. Nga magambal nga, sample may sala ko nga order nga ginhatag, hindi ko danay pag-akigan. Tungkol nga basi, you'll never know. Basi, before siya nagsulod sa trabaho, may problema sa ilang balay. May nasagata nga mo, niya mo to. Butangan mo na yan, mga possibilities wala Aksyon Boy. Kaya basi ikaw mahuwian. Correct. Oo, correct. Mahuwian ka. Basi ikaw mahuwian nga. Hindi mo na, dulao mo na sa pinsan mo kung customer ka, do asi-asihon mo. Sakto ka, pero mintas do asi-asihon mo lang dayang mga waiters, mga waitresses. Alay na yang istorya ya kun may ara ko na yang batasan ko na nga dai nang namiya ka man sa obra mo dai.
Oo, man sir eh. Di mo ikagidya yuhum haw. Oh, dito lang. Okay na lang. Hindi wala. Yes. Hindi daw laki dyan yuhum haw. Yuman mag-serve ka di. Okay ka, gapait ang pagkaon. Tabi iya kung namunang tsura mo. Oo. Tito, Ah. okay na lang ng approach. Gamo ko na Action Boy, iya. Gamo ko na iya kung makita kung daw ang waiter, ang waitress daw hindi mag-growing ang tsura. Oo. Manuhon ko ginaya. Dahil nang namiang ka man sa obra mo di dahil. May man ang sweldo di. May okay man sir. Tingnan nga do kabugat sang kuya mo. Tingnan yung mo. Okay na lang, Action Boy. Sa sakigan mo, niya, anong ginakinusmod mo yun? Tita palain mo, Action Boy. Sagudan niya balay isang away. Kasi init sa ulo. Ato sa bantayan kung asa sagwa. Malay mo may grupo. Tapos isang frat. Ano magwa sa bantayan? Buslutin yung mga Ang lahat siya na kung nakigan mo. Yung mo pagkahong sa duplanan lang. Ay, laklain. Ay, lakalain. Oo pati ako. Nakita mo na lang. Hindi kagahid magsinuplado sa mga waiters. Or ba si ikaw kagi, ubos Why? sa fast food, kaginimo mo na. Wala ko yung kakaw. Hindi kagahid makamuna. Kaya they can do anything sa imo pagkaon. Huwag mo na nakikita na samtang hindi paparar. O huwag mo na sa paparar kung di na ara na inugdulong na sa imo. Samtang galakat sa duplanan na. Wala ka na eh. That's why don't be Sorry, rude to waiters and waitresses. Oo. Kung may- Dahil asa sa mayo nga pagi. Yes. Kill them with kindness, kan Action Boy. Katos, may duwa pag idan ka klase, Action Boy, ang nahuyan mo. Nahuyan nga, nag-ako nga nahuyan siya. Ako nahuyan nga, bahala yan, hindi kasi mag-give up yan nga, bisan sala na saya. Tukod nahuyan na siya, i-push niya, ganyan, ginapatihan, Action Boy. Correct, okay? So na, okay. Sige. Good. Standby kita mag-action sa Action Hotline. May kaupon nyo sa Action Art ay hupon. Happy weekend, everyone! Ang inyo din ang news team. Action, Eden Aboso. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.